Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду махкахошка. Тахана 16-чу, беттан 16-чу, хӀун яра иза, Комфорт олуш гӀалахь и хилла долу хӀума хьокъехь вистхуьлуш ву со. ТӀаккха сан вистхилар шуна дӀадовзийта лаьа суна, сайгара а доцуш, тахана хӀокху ассамблея коьртехь волу Муртазалиев Асланна кхуза вогӀийла ца хилла, оцу Координационный совет ассамблея чохь дийца а дийцина билгалдаьккхина долу къамел ду ас дӀадовзуьйтуш дерг, хӀокху ассамблеяс бина белхаш хьокъехь. И хӀума хезчу хенахь, и вай кӀант и хир вац аьлла хеташ сатесна дара тхо, дукха цу буьйсанехь вай телефонаш етташ велира журналисташа, тӀаккха соьга шолгӀа дийнахь Ӏуьйранна Министерство внутренних дел телефон хьатуьйхира, цунах дерг хӀума хаьий шуна, мила ду, хӀун ду, вайна цунах хууш хӀума дацара. ШолгӀа дийнахь делкъана информаци кхечира вайга, иштта халахетарца подтвердиться а деш, и хилларг вай нохчийн кӀентан карах хилла хилар. ТӀаккха и хьенан кӀант ву, тӀаккха ассамблеяс динарг хӀун ду, кху юкъахь цӀа далахь догӀана, и хилларг мичахь ду, и кӀант хьенан ву, хӀун ду, церан цӀерачаьрца цхьа уьйр караяра, и цхьа хӀума дара. ШолгӀаниг, сихонца Ӏуьйранна делкъа хан хилли, и даже оцу кӀантана тӀе а кхиъли, пресс-релиз араяьккхира ассамблеяс, вай пресс-секретарь Шамиль Абаковс иза зорбане а яьккхира. ТӀаккха сихонца кхин йолу кхузара медиаслужбаш иза перепост, переопубликовать йира. ТӀаккха селхана де сарлалц, де чекхдаллалца непосредственно догӀана, журналисташ хьа а богӀуш, болх бина вай ассамблея пресс-службо, болх бина радиошка, тӀаккха телевиденешка елла дуккха интервьюш ю вай пресс-секретаро. Уьш цхьаьш уже арайолу, кхеш тӀехь арайолуш йолуш ю. Уьш хӀокху Францехь гӀараяьлла йолу информационный службаш юьйцуш ю уьш. ТӀаккха цул совнаха юха вай оцу кӀантана хӀинца цӀерачарна бохам хилла, уьш махкара арабаха кхайкхош ду министр внутренних дел. Царна адвокат лацар, гӀо дар хӀума иштта и хӀумаш вай ассамблеяс бина белхаш бу уьш тӀом. Делахь а, кхин цхьа хӀума ду, Министерство внутренних дел цинги президенте непосредственно сисарехь кечъя а дина, открытое письмо кечдина ассамблеяс, Барт-Маршо, со коьртехь волу ассоциацияс, и кехат а вай зорбане даьккхина ду, цаьрга непосредственно дӀадахьийтина а ду, вай зӀене хила яьлла хила йолу Министерство внутренних дел, цу чохь болу белхалоша непосредственно шаьш и кехат церан кара дӀакхачийна аьлла, вай хабар деана, шаьш и чӀогӀа тидаме лоцур ду, оцу хабарна, шайн дӀатоьхна долу хабарна цунна жоп тӀекхуллуьйтур ду аьлла. Делахь хӀинца вай мел бина болу белхаш, вайна дуьхьал беш болу белхашка хьаьжча, иза гӀазкхаша ма-аллара капля в море ду. Тахана ассамблея йоцуш, хӀокхул хьалха дуккха шераш Европехь дӀаихна вай, хӀара ассамблея кхуллучу хенахь хӀара хӀун дан кхуллуш ю, хӀун дан оьшу бохуш, скептикаш дукха бара кхунах, скептически относиться деш, тахана тӀаккха къаьстина хӀара деана долу 2020-гӀа шо вайна цхьа чолхе а деана нохчашна, хӀокху Францехь, тӀаккха ассамблея, кху юкъа йогӀуш йолу ассоциацеш оьшуш хилар, хӀара востребованный хилар гайтина, тахана хӀинца а туьйсура хӀумаш хиллачул тӀаьхьа, и ца кхеташ хиллачеран и кхетам хьа а беана, хӀара ассамблея кхидӀа а хьалаюзург хилар, кху юкъа кхин ассоциацеш йогӀург хилар, Европехь мел еш, Францехь а, хӀунда аьлча тахана вай беш болу болх, вай мел чӀогӀа бича а цхьа а шеко яц, хӀинццалц хӀокху 20 шерашкахь а, хӀокху Европехь а цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, вай нохчийн ца хезаш хилла долу аз а хӀокхунна тахана дӀахеза. Кхин яккхий ю бохуш йолу, цу юкъахь къахьегна шорта, хӀара ассамблея декъашхой бу, ассамблея декъашхо боцуш болу отдельно нах а бу, царах цхьаъ билгалъяккхалур ду суна, Хеда Индербиев ду, къаьстина дӀа а волчу Курбанов Муса ву, иштта кхидӀа берш дуккха а бу вуьшта. Цхьайолу ассоциацеш ю кху юкъа йогӀуш а йоцуш, вайца иштта зӀенехь а болуш, вайна уьйр йолуш, иштта тӀаккха Басхан ву вайца зӀенехь юкъа вогӀуш волчу. Делахь суна ала лаьа, хӀара ассамблея вай тахана, хӀара юкъара хӀума ю, хӀара цхьанний долахь хӀума яц тахана, тхан Барт-Маршо кху юкъа тахана инициатор хиллехь, цхьа декъашхо шен санна бен йогӀуш яц, цхьа аз бен долуш яц. ХӀара вайна массарна оьшуш хӀума ду, тахана вай массеран гӀора тӀедерзийча а, вайга хӀара санна долу хӀуманна дуьхьало елахь а, доккха гӀуллакх долуш, сагӀа даккха гӀуллакх долуш хӀума ду иза, цундела дехар дара сан тахана мукъа кхета а кхетта, хӀара вай хӀума тӀечӀагӀдар ду. Делахь тахана иза вайна гуш ду, Меланшон бохуш волу кхин политика, иза кхин йолчу школашкахь болу хьехархой, ишколашкара ара а бевлла, тахана цара еш йолу митингехь цо беш болу кхайкхамаш вайна хезаш ду. Дижонехь 100 а бӀе нохчи хьа а веана, дона, дина гӀала телевизор тӀера бах, хӀаьта цигахь а вайн нохчийн къоман тӀе хилла харцо йолушехь, иштта дона, вай цӀахь хилла болу тӀом а, иза гражданский тӀом хилла а бах цо, религиозный тӀом хилла а бах цо. Цигахь партизан дина 150 тысяч нохчи ву, царах шайн кхерам бу бохуш, вайн дуьхьал боьдуш болу болх, вайн дуьхьал йоьдуш йолу пропаганда инзаре йоккха ю. Цуьнца дуьстича, уьш нахе хазарца дуьстича, Францехь, вай дуьйцург дӀахазар, вайн мел чӀогӀа тахана царна агӀор прорыв йинехь, вай хӀума дӀадовзийтинехь, дӀахазийтинехь кӀезиг ду. КӀезиг ду, кхачаме дац тахана. ТӀаккха цуьнца вай ойла еш, чот еш цхьа хӀума хуьлу. ХӀинца суна ала хӀума дара, и цхьаъ ду ас хӀинца дийцинарг. Иза вай хӀокху французский обществоца, хӀокхеран прессаца а вай бина болу болх, иза ша цхьа болх бу. Ну, вай хӀокхаьрга дийцарх, вай хӀокху дӀагӀур дац, вай хӀокху нислур дац, вешан къоман юкъахь вай беш болх ца хилахь, вешан къоман юкъахь ваьш нийсакхетам баржош ца хилахь дона. Цундела хӀара шолгӀаниг, хӀара шолгӀа хабар, хӀокху вай къоме тӀедирзина хьахош ду ас хӀара хабар. Сан дехар ду, ас дуьйцучу хабарх нийсакхетар, хӀунда аьлча хӀара хабар дан оьший, ца оьший бохуш, оцу тхешна юкъахь дукха дийцина ду, хӀунда аьлча тахана ас Делан Элчанна хӀума аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена аьллачул а, шен ден-ненан аьллачул а, шен тайпана, тукхаман, шен къоман аьллачул а чӀогӀа оьгӀаз воьдуш вацахь, стаг кхоччуш даг чохь иман долуш бусалба стаг вац. ТӀаккха тахана ас кӀанта дина долу хӀума иштта хила дезаш дара, нехан, бусалбанехан, массо а бусалбанехан даг чохь оьгӀазло бохуш, тахана кхайкхамаш ара бохуш бацахьара, ас Делан Элчан сийна эхь баьхкина хӀара къамел дийр доцуш. Иштта ойла яра тхан, делахь, тахана и хьехамаш тахана ара буьйлуш хилча, цхьацца мехкашкара уьш кхуза хьакхочуш хилча кхузара. И санна долу хӀума хастийна, иштта ша а дан деза аьлла, кхин а кегий нах хила там бу-кх, кхин а кегийчу нехан иштта кхетамца кхин а галдаьлларг дан там бу-кх аьлла, оцунах саготта а хилла, яздеш ду оха хӀара хабар. ТӀаккха со бакъ долуш Ӏелам стаг вац. Делахь, ас дуьйцург тӀалибул Ӏилмаш, цара кхин баккхийчу Ӏуламаша хӀиттина долу хӀуманна тӀера хьадуьйцуш ду ас дуьйцуш дерг. ТӀаккха цхьа шеко йоцуш, хӀокху ассамблея религиозный отделехь болу вай тӀалибул Ӏилмаша шайн даккха дезаш долу хабар шайн далилашца арадоккхур ду. Иза хӀинца ас дуьйцучух терра хьокъехь догӀуна, шайн бух балош къамел ду. Иза иштта хӀокху ассоциаци барт маршо догӀуна, дин коьртехь волу Ӏусманов Сайд-Ахьмада арадоккхур ду шен хабар цу хьокъехь шен далилаш далош. Тахана сайгара оцу тобанан куьйгалхо санна и ду олуш дерг, и ала хьакъ ду аьлла хеташ тхайна юкъахь, оцунах дага а девлла, иштта и со оцу хӀуманна векал вина а волу дела. Вайна тахана ваьш баьккхинчу когах хуьлуш долу жамӀе хьаьжжина хила деза вай оцунах, цунах хадош болу мах. ХӀинца тахана оцу кӀанта дина долу хӀуманна тӀехула, Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла массо а бусалбачу нахах. АллахӀ орца волийла цунна тахана, хьа а лаьцна арабаха хьийзаш болу цунна дена а, цунна дедена а. Амма тахана вай и дина долу хӀумано динарг хӀун ду шуна аьлча, Делан Элчан сий цо лардиний аьлча, тахана и нийса ду, иштта хила а деза бохуш, дуьйцучеран хьокъехь бан ас, со церан аьлла дош хадош вац со, делахь, тахана дукха ма ю школаш кхуза Францехь догӀуна. ХӀора школехь бу и учительш. ХӀинца массарна а хьеха тӀедуьллур долуш, массара а и Шарли Эбдос дехкина дан суьрташ гайта тӀедуьллур долуш, и хьалха динчул а кхин а чӀогӀа оцу вай Делан Элчан сийсазло сов яккхар и цхьаъ жамӀ ду цунна, оцу хиллачу хӀуманна. ШолгӀа, Макронс, президент Франции, цхьа ши кӀира хьалха ша юкъадаккха кечйина долу законопроект йийцинчу хенахь, оцу законопроектана хӀокху Франци чохь дуккха а реза а боцуш болу политикаш, кхин парламентехь партиш, фракциш, тахана оцу законна дуьхьал хӀума ала меттиг хир бац церан. Тахана и хӀума даллича цхьа де хьалхачул а, тахана хӀокху дийнахь дукхох шанс ю оцу законопроекте чекхдала, и чекхдаьлча тахана кхузахь маьждигашна а зе хир долуш, цӀахь йолу бусалба дин хьоьжуш йолу школашна а зе хир долуш, йовлакх лело, кхин дуккха бусалба нахана тахана шен машарехь, шен дино, шен доьхуш долу хӀумаш хьашт кхочушдар тӀехь дуккха зе хир долуш, иштта ду оцу баьккхинчу кога жамӀаш. Тахана дац шуна кхузахь хӀорш шайн Франци я Европе вахьа а хевшина, шайн меттигаш бохам кхоьруш бара боху хӀума дац шуна кхузахь догӀуна. Тахана хӀара дуьне шуьйра кхоьллина, АллахӀа кхоьллина шуьйра дуьне ду хӀара, кхуза а цхьа рицкъ хилла хьакхаьчна а ду вай, кхуза рицкъ доьхуш а, Дала рицкъ яздинчу кхочуш долуш а ду вай. Амма иштта ду оцу дин сий вай дийцича догӀуна, лардан дезаш долу. Ткъа вешан къоман, нохчийн къоман сий дийцича а тахана ХӀокху умматах жоьпалла ма дац вай догӀун. Тахана ур-атталла вай мехкан дай доцуш, дуьне мел ду даьржина Ӏаш долу вай къам а, тахана вайна тӀехь шарӀо тӀедуьллуш жоьпалла дац цкъа цуман. Шен хӀуманна шех тенна жоьпалла ву вац хаа деза стагана. Тахана хӀокху Франци Ӏаш волу 6 миллион бусулба стаг, цу юкъахь догӀун Ӏарбой бу, Африкера Ӏаьржанаш бу, туркой бу, албанцаш бу, афганцаш бу, догӀун пакистанцаш бу, масане бу уьш. Тахана оцу наха цхьаьний кортош хедо ца оьшуш, хаза шайн уммате хила безаш болу барт хилла, кхетам хилла, ара а бевлла, протест йича, цигахь дукха хир яра эффект, и хӀума чекх ца дала. ХӀунда аьлча тахана хӀокху шайн французаш юккъехь бу дуккха а политикаш бу, интеллектуалаш бу, и свобода слова боху хӀума аша превратно кхетийна, оцу Шарли Эбдос превратно кхетийна, и свобода слова а яц, кхечу динан лер догӀун, и шайн нийса а ца хета бохуш, и кхетам болу нах бу, хӀинццалц а вайна тӀехуьттуш, шайн гуманистийн кхетамаш бахьанехь догӀун тӀехуьттуш, не вай дин тӀехуьттуш, а шайн гуманистийн кхетамаш бахьанехь тӀехуьттуш болу нахана шаьш хӀинццалц олуш хилларг хӀокхул тӀаьхьа ала меттиг ца буьтуш тахана. Тахана хӀокху хӀуманна тӀехӀиттича, и хила йолу случай тӀаьхьа тухур йолуш хӀинца, Малиншон ву, цо ма-тоххара и тӀаьхьа тухур долуш, и некъ хадош хӀума ду оцу хӀумано вайн динарг догӀун. ТӀаккха и хӀумаш дерриг вай дийцинчул тӀаьхьа, тахана реально вайн гуш долу практически хӀумаш дийцинчул тӀаьхьа, вайн тӀаккха дагадаккха деза вай элчан суннатехь долу хӀумаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ша Маккахь волчу нах, гӀийла волчу нах догӀун, цунна цу хенахь догӀун колдун баьхна, поэт баьхна, сочинитель баьхна, оскорблять вина иза, тӀаккха непосредственно физически тӀекхевдаш цунна тӀе догӀун, боьхалш юхкуш, нехаш юхкуш, хӀумаш хилла, цу хенахь вайл ийманашкахь гӀийла а болуш, я вайл доьналлехь гӀийла а болуш ма ца Ӏийний, цунна юххехь болу, вайна бевзаш болу Мухьаммад умматан историяхь, эхарт де кхаччалц уггар тоьлла адамаш хир ду аьлла, вайн Делан Элчано ша билгалбаьхна болу цунна, уггар безаш хилла болу цунна юххера болу асхьабаш. Вай цӀерашца бийцина Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, Ӏумар бин Хаттаб, Ӏусман бин Ӏаффан, Ӏали ибн Абу ТӀалиб, кхин берш, уьш массо а оцу Макки чохь хилла ма бу уьш цунна тӀаьхьа дечу хенахь догӀун. Цу хенахь Дала шен элчане догӀун амар дина, ма е и тайпа дуьхьало аьлча, Ӏад ма безий уьш догӀун. Юха шайгахь чӀагӀо йолчу хенахь шайн хьоле хьаьжна дина цара хьукмаш догӀун. Делахь массо а хенахь цу хенахь шайга элчан мел йинарг вийна вац цара. Цхьаверг вийна, цо луьш, общем умматан зе дечохь я умматан мостагӀий сов бохучохь, и вийча, и зулам сецна долчохь, стаг вийна меттигаш ю цара. И вийча, наоборот, догӀун, нахана хӀорш догӀун, цхьа нахана харцонца тӀекхийчаш бу аьлла хетар долчигахьа, шорта бу нах шаьш бусулба бу бохуш, оцу Мединат чохьа, карахь чӀагӀо йолчу нах, карахь пачхьалкх йолчу нахьа, элчан къайлагӀа луьйш болуш, хабарш тӀекхочуш долуш, шаьш шайн хууш долушехьа, уьш байа а ца бо, уьш битина меттигаш ма ю догӀун. Цундела хӀара вопрос хӀорш вай дийца дезаш дац, хӀорш Ӏелам наха дийца дезачарна, охлу болчарна Ӏад а дитина, вай вешка кхочуш дерг вайна а деш, вайга ца кхочуш дерг кхоччарна дита а дуьтуш, иштта хила безаш бара вай болх. ТӀаккха оьгӀазлонаш ю вайн даг чохь иракара хуьттуш догӀун, хӀунда вийна цара и догӀун, хьалаца йиш ма яра церан иза. Хьуьлла Норвегехь догӀун, Брейвик ма лецира цара догӀун, Новая Зеландехь бусулбанех 40 стаг вийнарг ма лецира цара хьабохуш догӀун. Дера яра. Делахь иштта дуккха тахана хӀокхеран декларативно дӀакхайкхина хилар хӀумаш а догӀун, шенаг шен ву, хӀуш тӀевеана ву, хӀуш тӀевеанчунна оьгӀазло сов хилар, уьш долуш ду, уьш дӀа а далур дац. Адамийн фитратца догӀун, дохкуш хӀумаш ду уьш, вай махкахь зама, вай ма ца ловзу вайн тӀевеана волу стаг догӀун, вай махка. Ничего себе, хӀокху вай махка хьа а веана, хӀорш хуьлуш бу олий. Вай ма хуьлу кхин а чӀогӀа а догӀун, тӀевеана стагаца, цуьнгара цхьа зулам шен махкана даьлча, бухьа волчуьнга даьллачул а догӀун. Оцу хӀуманех кхеташ хила деза вай, юха а тӀаккха хьан догӀу вай, эхар, хӀора цунна хьалхалера заманашкахь дуьйна, эхар замане кхаччалца даим леттар а долуш, хьошаллера гӀиллакхий, хьашалла дара гӀиллакхий догӀун. Хьо хьошалла ваханчохь ахь леладеш дерг, хьашалла ахь дечохь ахь леладеш дерг, и ши хӀума, и хӀумаш цхьаммо отменять дина дац догӀун. Декъа уьш лардича хуур дара вайна, вешкара догӀун, Дала дезарг а, Дала ца дезарг а. Цундела аса дийцина долу хабар нийса кхетаре сатуьйсуш дуьйцу ас шуьга. ХӀунда аьлча хӀокху хӀуманах а тахана, оцу динан оьгӀазло шен даг чохь яц аьлла хеташ верг а цунна хоийла тахана, и адамийн ийман луш, дост дагнаш чу хьажа йиш йолуш цхьа хиг ца хилара, вайна билггал хууш дерг хӀун ду, вайна тахана хӀокху тӀехуьттучу хӀуманаш тӀехь догӀун, цхьа хьикматца ваьш сацам бан безий, вай цхьа лела дезий, даха дезий хаьа вайна, ткъа оцунах долу хьукмаш уьш дан хьакъ болчу Ӏеламчу нахана дуьтур ду вай. Цу хьокъехь ас ма-аллара, хӀокху ассамблеяхь болчу Ӏеламчу нехан совето, Барт-Маршо ассоциаци коьртехь волчу, дин коьртехь волчу Сайд-Ахьмадо, цара шайн тӀейогӀу герга заманчохь цара шайн хабарш арадохур ду. ТӀаккха хӀинца хӀара дийца долийначигара вай хеста до вай, ваьшна дов дича хаза ца хета вайна, делахь дов дан дезаш. Хенаш йолу со нахана дов дан хуучарех, я цхьана нисса цхьана стагана дов дийр дара ас цунах шех дохьуна, общий цхьа нах чулаьцна дохьуна, нахана дов далучарех вац-кх со дохьуна, нехан массо а шен-шен амалш хуьлу дохьуна, сан амалехь дац иза, делахь суна тахана ас ладоьгӀуш, са детташ дуккха хан ю, тахана хӀара меттиг баьлчигара хӀокхунах терра догӀуш дала, кхин цхьацца хӀумаш хьахо лаьа суна вай. Иза дижонехь хилларг ду, и хӀума хӀинца дижаза а ду вай, дерзаза а ду вай. Вай чубоьхкина нах бу ас дижонехь хиллачу событеш хьокъехь дохьуна. ТӀаккха тахана дӀалаьцна волу кхоъ стаг ву вай, шиъ хьахецна ву, делахь церан хӀинца дов сецна дац, царна хоттуш долу дов, церан судебный сецна яц дохьуна. ТӀаккха цу юкъахь ваьснаш ю шуна дӀахаийта боху шуна ас. Цундела суна хӀун ала лаьара, и судебный процесс чекхъяларца а вовшех и хезош долу эр дича, соцсетешкахь шаьш дуьйцуш долу эр дича, хӀокхо хӀара аьллий, вукхо важа аьллий бохуш, иза вайх нах кхаьрда, нахана уьш гуш ду, гӀазкхийн маттахь уьш язъеш ду, уьш совцо лаьара суна дохьуна. Тахана цхьа а шеко йоцуша, цигахь долчух тера ду дохьуна, вайга хьакхаьчча хабарца, шен кехатца а дохьуна, вайна цига дӀа а дахана, леттачу хенахь дохьуна, цхьа барт дӀа а дахана латахиънехь, тахана шега следователо дохьуна, наводящий вопросаш делча, оцу вопросех кхета ца кхеташ аьлларг хир ву, я кхетачехь дохьуна, шен цхьамма хьалха дер ду моьттуш аьлларг хила там бу дохьуна, и хӀумаш вовшех новкъа догӀуш меттигаш еана цигахь дохьуна. Ну, уьш деаний, ца деаний, и суд чекх а яьлла, судо сацам бина вайн кехаташ гуш дахкалца, тахана нах ма кхаьрда бахьара уьш, вовшех церан цӀерачара аренгахь маьрша болу, тахана цхьаберш чохь бохуш бу, церан гергарнаш арахь бу, оцо хӀара аьллий, вукхо важа аьллий боху. И хӀумаш тахана собаре а хилий, Деле доӀанаш а деш, дуьнен чохь шаьш дан деза, оцу шайн чуьра нахана вай массара а аша дина цхьаьш вай бу-кх уьш дохьуна бахьанаш деш а вай вовшех олуш долу хӀума сихделла ала а ца деза, дийца а ца деза, нах кхаьрдо а ца деза вай дохьуна. Иза цхьаъ ду дохьуна. ТӀаккха вайна хаа ду хӀокхул тӀаьхьа, иштта хӀара санна хӀума хилча, цунна тӀаьхьало хӀун хуьлу, вай чубоьхкина нах бу, вай царна дохьуна дойуш ахчанаш ду, оцу шайн нехан чуьра семьяш чохь чӀогӀа даккхий зенаш хилла шуна дохьуна. Тахана дӀавигина волу и Мухьаммаде дохьуна, доьзална доккха зе дина шуна хьедо дохьуна, церан гараж дӀакъовларца, цу чуьра машинаш дӀайигарца, церан и машина, и шен кехаташ йолуш долу компьютер дӀаяхьарца, кхин хӀумма ца хилча, дуьненан агӀор зе ду царна дохьуна. Чувоьллуш цхьана доьзалш шиъ стаг ву, да, кӀант дохьуна. ТӀаккха юха-юкъа шу дуьйцуш, эр дича ду вай, хӀокхо хӀара аьллий, важа аьллий дохьуна. Ирча сурт ма ду тахана, нахе дийцича а дохьуна. Ца дийцича, соьга масуьттаза хьадеана хабар дехьара, сехьара, Жамбулат, хӀинца и хӀума ца аьлла-кх ахь аьлла. Суна ца лаьа иштта хӀума ала, суна хаза а ца хета дохьуна. ХӀара вай нохчийн мотт бийцар, вай нохчийн мотт-м ца кхеташ. Тахана нохчийн мотт-м чӀогӀа шуьйра баьржина а ма бу дуьнен чохь дохьуна. Вай дуьйцучун гочдан а дохьуна, кхета а хала дац дохьуна, юьхьӀаьржо йолу хӀумаш дохьуна, хаза доцу хӀумаш вайна дийца ца лаьа вайна дохьуна. Делахь цхьа де до уьш ца дийча, ца долуш дохьуна. Дехар дара сан цу хӀуманна собаре хилар, бахьанаш лелор, и нах арабаха дохьуна. Вуьшта дуьйцучу хӀуманна собаре хилар вовшах дохьуна. Леттачохь дӀа а дахана, дӀахӀитта хиъний вайна, собаре чекхдолу хаьа дохьуна. ТӀаккха вай ма хӀинца наркодилершца ду вай дов, вай чӀогӀа цӀеннаш, диканаш ду аьлла, хабар даржийна вай, хӀокху массо а СМИшна французский даржийна вай, дийцина вай. В общем, хьаэцча, бакъ да ду иза дохьуна. Делахь вай ма дац массо а цӀанделла Ӏаш дохьуна. Вай дукхахьолахь Ӏитта а лу вай, оьзда а, дика а нах бу вайна юкъахь дукхахьолахь берш. Вай хӀинццалц тӀехӀиттина долу девнаш а вайна хаа хууш цхьа а наркотик тӀехула, наркоман тӀехула дода дов тӀехӀиттина дац вай. Вай Дижонехь тӀехӀиттина долу дов, Ниццехь тӀехӀиттина долу дов, вайгара бахьа бехкаш боцуш, вай маьрша чу ара волуш Ӏаш болу нах маьрша ца бича, моральни агӀор царна тӀехӀиттина вай дохьуна, куьйга хӀотта йиш йолуш верг куьйга а хӀоьттина царна тӀе, таронца хӀотта йиш йолуш верг таронца а хӀоьттина, хьекъалца хӀотта йиш йолуш верг хьекъалца а хӀоьттина. Амма вай тахана тӀехӀитта йиш а йоцуш, вай дийца а ца дуьйцуш, вай дийца а дезаш, хӀумаш ма ду вайна юкъахь лаьтташ. Тахана хӀокху мехкашкахь, хӀокху французийн, Ӏарбойн кахтешкахь, кварталашкахь хьалакхиъна вешан кегий нах бан ма бу вай цаьрца, и точка карахь яцахь, цаьрца самый дохьуна, лахара дохьуна, дилирш хилла лелаш берш бу. И точка хьаяккхаьча, къийса а къуьйсуш леташ, дӀатоьхна, схьатоьхна, орца долу нохчий бохуш, ишттанаш а бу вайна юкъахь. Уьш дукха бацахь, уьш бу. Шен нохчий вовшах летта меттигаш ю, дехьа-сехьара, шина группировкина тӀе а хӀоьттина. ХӀокху Страсбург чохь ю-кх со вахана-кх бутт хьалха ду, ши бутт хьалха, царна юкъахь хилла долу дов. Ши Ӏарбой тоба наркодилерш тӀе а баханчохь, дехьа-сехьа нохчий жима ши стаг ву, 20 шо кхаьччий, 25 шо кхаьччий, вовшах тоха а тоьхна, дона, бӀаьрг пхи а оьккхича, лаза а бина, дов хилла дона, шаьш ши нохчи гича даже дӀасавала дона, хьалха нохчий вовшах хилла солидарность ца тоьана царна ур-атталла дина ца дийцча а дона, дина мичахь хир ду дона, Дела реза волу цунна лелочу юкъахь дона. ТӀаккха и гена даьлча цхьа нах ма хуьлу, и ши кӀант жима хиларх кхийса ца, церан шайн цхьа нах ма хуьлу. Цундела вай тахана дукха бу шуна, сакхташ дукха ду шуна, вай сингаттамаш дукха бу шуна, вай кегийрхош хӀун леладо, тахана белхашка дӀа а бахана, сарахь чу баьхкича, ши доьзалхочун ша тӀе юха а эцча, дас кӀантана машен а оьцу дона хӀинца, и хилла долу хӀума оцу гӀалахь дона, и корта баьхна кӀантана хаза дас шен кӀант, цунна диканиг деза а дезаш, цунна диканиг лаа а лууш, и дика чӀагӀо ваха а, ирсе хила а лууш дона, цунна хаза тоьллаг машен а эцна, кехаташ даьхна, секьюрити балхойта а гӀерташ дона, шен иштта къойла хилла-кх цу стага дона, цунна хилларг, нисларг тахана хӀун ду-кх, цунна дагахь доцург ду дона. И хӀун ду, чу а вогӀуш, сарахь ша мел кӀаддолехь, шен доьзалхочуьнга, шен кӀантега хьавоьлла, хӀун ду хьан лелаш дерг, хӀун ю хьан ойла, хӀун ду хьан дагахь дерг. ЦӀахь ма вай лулахь, кулахь, деваша, дешича дона, нениша, дӀа а волу, схьа а волу, ур-атталла лулахь волу воккхачо дона, хьехар дарца, цара лелаш дерг гарца а Ӏема вай кегий нах хьалакхуьуш. Кхузахь вай обществона вай нохчаш кхиош бац вай кегийрхой. Кхузахь даже французский культура а яц кхузахь. Именно квартальный и уггар боьха, уггар ирча дона культура оцу юкъахь хьалакхуьуш бу. Вай белхашкахь ду, вай доьзалш школашкахь бу, оцу кварталашкахь бу, и ду царна гуш. Цундела вай доьзалхошна тӀехь беш болу болх инзаре чӀогӀа хила безаш бу. Вай царна йоьуш йолу хан кхоо езаш яц. Цаьрга къамел деш, в классической ситуации ду-кх вай, цӀахь долу заман чохь вай дуьйцун доцу хӀумаш даже дийца а дезаш хьал ду хӀокху Европехь, Францехь дона. Ваха а хууш хьавоьлла, нанас йоӀ елахь, йоӀе дона, дас кӀант валахь, кӀанте дона, ваха а хууш, дагара дийца дезаш, хаза кӀеда-мерза, хаза маттаца дона, човхина дуьхьал ца воккхуш, хьалха вайна хаьа, вай Ӏедалехь дона, кӀант хьестош, хьоьстуш, ловзош амалш яц вай дона. Кхузахь вукхо и хьаьстина, Ӏехийна, бакъдерг цуьнга хьадийцийта дезаш, цунна дагара хаа дезаш, цунна дагара ца хиъча, кхана цхьана дийнахь, тахана цхьа да ма вац тахана оцу кӀантана, цӀерачарна тӀехӀоьттинарг шена тӀехӀуттур дац аьлла, гаранти йолуш дона, цхьа да ма вац вай дона, боккха сингаттам ма бу иза дона. И цул баккхий сингаттамаш бу, хӀара ма шуна ша цхьа Делан Элчан сийлара ду аьлла хеташ, араваьлла дина кхо динарг ма, цхьанний кепара нахе дӀадийца юьхькӀам боцуш дона, боьха ирча хӀумаш ма ду вай кегийрхошкара кхузахь дуьйлуш дона, тхо вай тахана дийца а ца дуьйцуш дона. ТӀаккха массо а хенахь уьш дӀацӀанйина, уьш затирать дина вай девр ма дац. ХӀара къамел дона, дан та ца товш, хӀара деза ца дезаш, ала ца лууш, вай накъостий кху чуьра теш бу дона, маситтара, бӀаьстара долчун дуьйна къаьстина хьаийзош ду вай хӀума. ТӀаккха и тема радикализма, радикальный хӀума дона, тахана вообще йийца ца лаьа цхьанний дена и тема дона. Массо а дона, шен личный хӀума хьалха а даьккхина, шен суна эр ду, суна такфир ду боху хӀума юха а оьзна дона, и вай гражданский дона позиция ца хилар. Иза вай ответственность, бусулба стаг хила езаш йолу, шен нахана хьалха ответственность ца хилар ду иза хӀума. Цхьаъ шеко йоцуш, доккха сакхт ма ду иза дона, доккха лазар ма ду и хӀокху умматан хӀокху заман доккха лазар ма ду иза дона. Хьалха заманашкахь хилла ду и кхечу кепара, кхечу проявленешкахь дона. Цхьаболчара олу, цу заманахь дуьйна хьадогӀуш ду. Делахь, массо а заманахь шен кепара формаш приобретать дина цо дона. ХӀокху заманахь цо приобрести дина формаш тахана оцу Сири махкахь хилларг кхин вайна хууш ду иза дона. Оцу хӀумано тахана хьалха тешаш хиллачеран, цӀеначу дагара, Дела шен дуьхьа, Делан дин дезарца тешаш хиллачеран бӀаьргаш биллина дуккха а практически моменташ бӀаьргаш биллина меттиг ма ю шорта тахана. ТӀаккха вай хӀун дан дохку, вай мича кхача дохку дона? ВаллахӀи, Ӏазим вара тахана. Сайн махкахь дона, маьрша а йолуш, паччахь дӀахӀоьттуш дона, суна дезар ма дацара, и санна долу дона, дин ду бохуш, нахана тӀехь дона, зуламаш деш деана ма дац дин. Нах, динна нахана Дала хала дин даийтина ма дац дона. Дин нахана юкъахь бохамаш беш даийтина ма дац дона. Дин Дала нахана юкъахь дона, бохам дӀа а боккхуш, фасад, зулам дӀа а доккхуш дона, нахана юкъахь марзо яржош дона, нахана юкъахь аьтто беш даийтина ду хӀара вай бусулба дин дона. Иштта долу бусулба дин хила деза вай маьрша нохчийн пачхьалкх чохь тӀейогӀу заманчохь дӀахӀоьттина шайна. Цундела вай тахана дуьйна са ца гатдича, и радикальный мышленеш, мнение дона, дера вай махкахь бидӀаш хила ма ца деза, дера вай махкахь дона, тавхьид хила ма деза. Тавхьид иза дин бух ма бу, тавхьид доцург дин ма дац, амма хила ца деза вай махкахь, радикальный ойланаш хила ца еза, оцу радикальный ойланаш кхиош долу зуламаш хила ца деза дона. Цундела оцу массо а хӀуманна тахана вай са ца гаттахь, тахана вайгахьа и бакъдерг а гина. И гича дохьуна, и нахе дӀа а вайгахь доьналла хилла, оцу хӀуманна дуьхьало вайгахь дохьуна, вайга доьналла ца кхачахь дохьуна, инзаре вайн зене, зуламе дийр долуш хӀума ду. Именно оцу зуламашкахула тахана спецслужбашка вайна тӀехьа дуккха хӀумаш чекх а ма дахаделла. Хьовсал шу дохьуна, тахана забарен дац чунна, паранойя яц чунна дохьуна. Вайн тӀаьххьара 20 шар чохь вайн нохчийн къомана дӀаяхана историн дуккха хӀумаш гайтина вайна. Тахана цӀера хьахийна долу Делан Элчан лийна шаьш нах хилахь дохьуна, бий хьатийса кортош боху къамел деш, цу юкъе дохьуна, ши-кхо кӀира а далале дохьуна, хӀинца оцу кӀантаца, оцу Тепсуркаев Шишан тӀехь хилла, цу къамел хилла, ши кӀира даьлла, хӀокху президенто дохьуна, бусулба нахана дуьхьал даьхна кечйина закон, законопроект дийцина а яьлли, оцу шина хӀуманна юкъе хӀара хилла долу хӀума, хьеха ма-дарра хилара, жимачу стагера хилара, хӀорш цхьа вовшех дохьуна, муьлхха а следователь суна хьан тӀе вовшех дустур долуш хӀумаш долуш. Именно иштта ду ца боху вай, иштта и телча бен хуур дац, амма иштта хила йиш йолуш, забаре доцуш, хӀумаш вовшех иштта просто так совпасть дина дац. Вай оцу хӀуманна чот еш хила еза. Тахана и радикальный воззренеш йолу хӀуманна тӀехьа, тахана спецслужбашна вай нохчийн къам ловзо, вай карара инициатива дӀаяьлла хӀума цу тӀехь лаьттина ду вай. Вай пачхьалкх кхул заман чохь маьрша. Оцу пачхьалкхан шен политический идея йолуш, шен къомо бӀешерашкахь кхиийна идея йолуш, шен дахар, шен дин, шен кхетам, шен амал, шен мотт кхио ойла а йолуш кхоьллина йолу пачхьалкх тахана юхайнарг и ма ду, вай карара яьккхинарг, вай инициатива хьалхьаяьккхинарг и ма ду. Вайн юкъахь оцу хӀуманашха, оцу спецслужбашна дохьуна, оцу юкъе дохьуна, пӀенташ юкъе санна чекхболу аьтто баьлларг и ма ду дохьуна. Цундела тахана вайн махкахь дохьуна, Дела цхьаъ вар дохьуна, дуьйцуш дац бохуш, Ӏаш цигахь цхьа нах болуш, хӀокхахь дохьуна, тӀаккха вай цигахь чекхдийлинчул тӀаьхьа хӀокхахь дохьуна, юха иштта радикальный хӀумаш дуьйцуш, кхузахь а, оцу цӀахула чекхдаьлла долу хӀума юха хӀокху Ӏедалшкахула чекхдаккха вай гӀерташ дацахь дохьуна, валлахӀи, тахана вай Ӏедалш ду бохуш хӀокхахь дохьуна, кхо Ӏедал а кхоьллина, ма-дарра дийцича дац, Ӏаш долу вай, хӀокху меттехь дохьуна, общественный организацеш, шен бепигий, шен Ӏер-дахарий, валлахӀи, шуна чекхдевр ма дац шуна, валлахӀи, вайна тӀехӀоьттинарг, бӀаьста дуьйна дохьуна оцу Тулузехь, оцу секьюритех леташ дӀабоьлхуш шайна дуьйна, и нохчийн цӀе ченал хьаьрчо йоьжна дуьйна вайна тӀехь йолаелларг забаре бур бац шуна болабелларг, хӀара вай дикка ойла а йина, хӀокху хӀуманна дикка са а гатдина, хӀокху хӀуманна дохьуна, шен долу гӀур хьан тӀе а гулйина дохьуна, вай массо а йолуш противоречие Ӏадаийтина, цхьаьна а кхетта, дуьхьало еш, хӀокху хӀуманна дуьхьало я, доьналла тоа дезаш дохьуна, бакъдерг дӀа а ала доьналла тоа дезаш, бакъдерг признать дан доьналла тоа дезаш, уггар хьалха. И бакъдерг признать дина бен, бакъдерг йо нахе дӀа а аьлла бен, вай цхьа а хӀокху хӀуманна дуьхьал хӀума лелалур дац вай дохьуна. Уггар хала хӀума ду иза. Цхьамма цхьаъ олу, и таг дохьуна, наха дохьуна, цунна харц цӀераш хӀухкий дохьуна, затоптать. Кхин берш и хаза а хезаш, и хаа хууш, ала а ца баьхьаш, и чохь Ӏар кӀилло цунах олу дохьуна. Иза гражданский слабость ю, гражданский позиция хилар дохьуна. Тахана гражданский гӀазкхий ца деза дош. Делахь и ду-кх, доьналла вайн моьтту дӀа а хӀоьттина латар ду дохьуна. Доьналла-м латар дац, латар жӀаьлин гӀиллакх ду, ма-дарра дийцича дохьуна. Доьналла собарехь хилар ду, иманехь хилар ду, гӀиллакхехь хилар ду, таг собаре кхайкхар ду. И ду доьналла. Ша ваьлле ца вуьтуш дохьуна бен таг леташ хила везаш вац. Цундела доьналла ду бакъдерг дӀаала уггар хьалха. Бакъдерг нахана ца дезий хууш, нахана ца товий хууш, бакъдерг дӀаала, и уггар доккха доьналла ду дохьуна. Вай бусулба дино билгалдаьккхина ду иза дохьуна. Цундела хӀумаш иштта, хӀокхеран, хӀара вайн хоьттина проблема йоккха ю шуна, кӀоргера ю шуна, сан дехар дара-кх тахана, хӀокху тӀехь чекхдер ца хилар дохьуна. Цхьа а шеко ма яц сан, хӀокху тӀехь кхин а чолхе хӀумаш вайна тӀехӀуьттург хилар, кхин а ирча хӀумаш тӀехӀуьттург хилар. Амма вай далун дерг хӀун ду? Ма хуьлу вай доьзалш тӀехь, вай кегийрхошна тӀехь контроль усилить яр. Ма хуьлу сиха дохьуна, вай йолуш йолу противоречеш Ӏадаийтина, вовшах тӀетта хьовсар. Хьуьлла хӀокху хуьлуш йолу событешех дохьуна, популистский дохьуна, цунах шена дохьуна, цхьа агӀо яккха а ца гӀерташ дохьуна, бакъ даггара Дела шен дуьхьа, хӀокху къоман барт безарций вахьа а хевшина, вайн юкъахь бакъ долу проблема шийца а ийцина. Уьш церан орамаш кара а бина, церан дарбанаш лаха а леха, некъаш кара а дина, оцу новкъахь цхьа некъ къахьегар, и бен кхин некъ бац шуна. Ваха ховшаро, дийцаро, дагадовларо бен, вайн тӀехуьттуш долу хӀумаш вайн гуш лаьтташ ду дохьуна. Иштта хӀара некъаш ду шуна вай кеста заманчохь дан дезаш, вай сиха дан дезаш а ду шуна уьш, вай ца дахь а, вай тӀаьхьало чӀогӀа ирча хир йолуш. Дера дийцина къинтӀера довла, ладогӀарна шуна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала къинхетам бойла вайх. Шен новкъахь дуккха а халонаш а гина, вонаш а гина, баланаш а хьаьгна долу, даггара шех тешаш долу нохчийн къомах Дала къинхетам бойла, иштта массо а вай умматах Дала къинхетам бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.